Long live, long live. Talapatro no greptar ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Soiko Talapatro no greptar ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Choba cholenai. Cholenai, cholenai. Choba cholenai. Cholenai, cholenai. Bubagrano kok haya si samani Soiko Talapatro no greptar ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Choba cholenai. Cholenai, cholenai. Choba cholenai. Cholenai, cholenai. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Choba cholenai. Cholenai, cholenai. Bubagrano chwng khulumo. Cholenai, cholenai. Bubagrano chwng khulumo. Khulumo, khulumo. Bubagrano chwng khulumo. Khulumo, khulumo. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Soiko Talapatro no jelo ma danai. Ma danai, ma danai. Cholekha. Cholekha, cholekha. Choba cholekha. Cholekha, cholekha. Bubagra long live. Long live, long live. Soiko Talapatro no immediate গ্রেপ্তার করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। তালাপাত্রকে ইমিডিয়েট গ্রেপ্তার করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। নইলে আন্দোলন চলছে, চলছে। Tamni bagwi aro homchang twi rally khlaimani? Belai khe hambai, prothomo chini press media, oro chini bikhobh misil kha dumani mosal misil o phai manjak phaimani bagwi. Tasara chwng press media, social media ni bisingtwi sara Tripura ni chini kungthai bara Tiprasa ST hi gosai tongnai joto takhuk tei bukhuk, tasara ST ya jotono no sanai, chwng tini chini Killa bisingo, Killa Tipra Motha block ni bisingo kwlainai chini rayo, rayo ni regional eba local committee borok ni twi dulmung bai chwng tini thangnai kisu din age Soikot Talapatro hwnwi khoroksa independent ni nokphang phubo. Kolkata o tongtwtwi bo jebabe bubagrano bukhuk sitra, boni bumano chini moha bubagrani buma, bono porjonto jebabe bo bukhuk sakha, wok tok swi hwnwi je sakha, chwng bono kuno motei chini Tipra Motha Killa Block Committee manwi namaiya, manewani bo juggo ya, haini bangwi chwng tini bikhobh misil ma khaikha. O je Soikot Potlo, bo Soikot Potlo ya, Soitan Patro. O Soitan Patro no chwng immediate Tripura ni BJP IPFT sorkar, oro jaga o chini Mukhyamantri Doctor Professor Manik Saha no chwng sanai, immediate Soikot Potro jekhane thakuk, তাকে ইমিডিয়েট অ্যারেস্ট করতে হবে। যদি অ্যারেস্ট না করে, তাহলে আমাদের তিপ্রা মথা আন্দোলন ছাড়ছে না, আমরা আন্দোলন চলছে। আমরা সৈকত পত্রকে ইমিডিয়েট জেলে দেখতে চাই। যদি জেলে না করে, আমাদের আন্দোলন আরো তীব্র থেকে তীব্রতর হবে। Haini bangwi ni ma sao, o je Soitan Talapatro, bo Kolkata o kharwi waisa, Maharashtra o kharwi waisa, boni singjo hai khitong kwrwi, kirijak, hai khaiti chini bubagrani boni, boni bubagrani hadului bai soman se nungya, phiya bo chini bubagrano je babe kok sakha, je babe language use khaikha, bono chini Tripurani jotto rajani bubagrani bwsa, chwng oro kuno ST general hwnya, jottono chwng chini Tripurani borok, o Tripurani borok, o boni je Soikot Potroni beyam no, boni je kok samano jottono selengjak, haini bangwi chwng sanai, chini Killa Tipra Motha Block Committee oro YTF, TWF, TISF jotono chwng tongo. Tini bikhobh misil jatra chwng phunukha. Jodi hapang, haste hapang jodi oro BJP IPFT sorkar o Talapatro Soitan Patrono immediate rongwi jelo daya hwnkhe sara Tripura hor chwngnai, hor chwngkha hwnkhe daitto wngnai o Tripurani jara sorkar prosasono tongnai, BJP IPFT jara tongnai borokni daitto wngnai. Haini bangwi o hor chwng yakho swkang daiti daiti no Soitan Talapatrono majonai, o khwnai kwrwi takla biyangni pasakha bo somudroni chisokma hai, o chisokmano daiti rwi kora saja roya khe chini Tripura tabok chwng siring siring tongya. Oro jotono bachajak chwng suru Tiprasa haiya, Tripurani joto omo to chini bubagrani ha. Omo chwng aigi phano sio, bo Bangladeshi, Bangladeshi ni bangwi no rajano bo je palmani hunu, chwng bono kwrak majra condemn khaio, boni kokno chwng jibono gosai namaya, jodi omo hai, bono chini Tripura ni jara sasono tongnai, Mukhyamantri no chwng bare bar request ma khaio, Doctor Professor Manik Saha no chwng request khainai, nwng immediate Soikot Potrono jeba tangthwng, ha ni kuno kwpla kwrwi, nwng America, London, Switzerland phan khathwng, immediate bono nwng mobile tag khaiwi arrest khaiwi chini bwskango jail o phunukdi. Hai khe chini Tripura jodi khaiya khe chini Tripura hor chwngnai. O hor chwngmani daitto o chini Tripura ni tabukni jara sason tongnai borokni daitto kwlainai. Haini bangwi se last o koinai. O hani jara tabuk prosasono chalogwi tongnai nirokno koinai. Omo kaisa violence. Chini wajwi bai borokno chwba phwnangani kaisa violence, danga srishti khaiyani naikha o Soikot, soitan tolopotro. Haini bangwino omo jate kwbang thayakho sani, chini sara Tripura o jate hor chwngyakho sani, immediate bono greptar arrest khai, ini press media ni bisingtwi. Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Tipra Motha ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Tiprasa ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Tiprasa ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Chwng suruwat khosi. Omo hwnkhe no chikon tete khosi. Jodi se omo hai wngtong khe chini o Killa Bagma bo tei bo chini oro choba kotor kotor wngnai. Ani sai swkang president sai thangkha. Chwng omo hai khe siring siring tongya. Jodi se sothik somoi bo borokno doro doro daki daki khaiwi khwna soni bising rwya hwnkhe chini chobani rok joto sai manai. Haniba ang koinai sara Tripura rajyoni sara chini kungthai bara ba sara Tripura basi omono koinai jate chini wanjwi bosong tei chini bukung bara bosong omo hai khe kuno communal ba chini danga srishti wngya jat khaiwi daki daki joto protest khaidi. Kuno no rajniti ni ya, omo dophani chini Tripura rajyono santi wngmani hinkhe sothik khaiwi chwng saja rwani nangnai. O sajani bagwino chwng o tola patrono daki daki greptar khaidi hinwi ani torof theke bo koiwi, tini Tipra Mothani theke bo koiwi. Khaiwi hojaknai rok dala dala mang ereng ereng tongnai tabok bo. BJP sorok hai bumung soiwi chini loge phailai hi honai rokno borok tamo press meet khainai o borok rok. Haini bangwino o jorao chini takhuk bukhuk jara phaijak rok swkangwi phaidi bwskango. Chini oro je Tipra Mothani je supporters rok oro BJP o jogdan khailai ha hinmani abo bwswk jora tei kwbwi? O, bo ekdum dalar. Borok ekdum dalar khlaiwi kwbangma hai antaji twi khogwi tongnai rokno, haba thangwi tongnai rokno borok kwbangma bumung dalar boksawi borok joining program khlai rokha. Borok soti babe joining program khairokha hwnkhe, khairokmani wngkha hwnkhe borokni BJP no no borok surrender khairokphi or jaga. IPFT ni borok no no borok surrender khairogo, BJP ni borok no surrender khairogo borok. Hinkhe chini Tipra Mothani borokno hai dalamang bumung tisawi robaikha, prai 15-16 poribar hwntwi tisai rokha borok. Oro bisingo teibo tisajak tongo, bono chwng basa soti babe jasaina mani pho 15-16 poribar le chwng manwi tongo hai se. Acha, hinkhe je o jaga o je bumung rojaknai rok, tini o je Homchang rally o borok khe mane gwdalwi tei tongphai? Tini tabuk gwdalwi tongphai o Homchang rally o. Tak borokno bwskango chwng kok thaisa thainwi norok swngnai khe swngwi mano. Ang torokno ani bumungno Bipor Doyal khe puila o kaja. Ang to siya, ang haba o tongmani. Ang to jok jok khamani se anchalik party o tongmani. Tabuk jora ang anchalik o tongo. Boni bangni omo toro kheno borok dalamangni bumung tisai namani. Acha, hingke yong kaisa kok hwnkha khe omono nwng je hai ereng ereng mane BJP o bumung rojagwi nwng or jaga mane jogdan khailai ha hin je rojakmani, nwng hwnkha khe nini bisingtwi bom hai khe selengmung borokno mane selengmung rwna muchuk. Borokno selengmung khe hai borok omo hai dala samung jug jugno borok dala no ta swlang thung. Omo haino borok dala o tose ta tongna thung, kwbwi bai jotono thang hino. Ulo si mobile o si bani bumung rok wng khna man ba. Borok no bo nukla hwnkhe ang bahai gole hwnkhe phone number bo naituk nai lekha. Soba hakhe rok boni phone number ma khe ba borok no dai dai mungsa subo sa phone number bo hai khe kisa phano. Thani borok no mobile number bo kwrwi khe bo siya bo soba bo sono bahai khe bumung dai rok.